Oke, teman-teman sekalian, masuk. Kita urut dulu ya, dari waris dulu, kemudian wasiat dan hibah. Nah, wasiat saya tidak akan terlalu panjang lebar karena ini bagian daripada ulan. Nah, nanti ada kaitannya dengan pertanyaan tadi dari teman kita Wina ya. Nah, waris dulu. Jadi kalau warisan itu merupakan kan harta peninggalan yang dimiliki oleh orang yang telah meninggal dunia, atau disebut apa? Pewaris. Kepada siapa? Orang yang masih hidup, yang disebut sebagai ahli waris dengan bagian-bagian tertentu. Ya, bagiannya dari mana? Dari ayat Al-Qur'an, ya. Baik itu merupakan ketentuan hukum waris, yaitu hukum perdata, hukum Islam ataupun hukum adat. Nah, pewarisan sebagaimana dimaksud itu dia harus mempunyai 3 hal utama. Yang pertama, dia pewaris yakni orang yang telah meninggal dunia atau orang yang diduga meninggal dunia dan mewariskan harta warisannya. Jadi kalau kita bicara warisan berarti ada yang meninggal. Jadi tidak ada bahasa diwariskan terlebih dahulu mengpeng aya keneh kolotna, mengpeng aya keneh barudakna, meh adil meh teu pasea. Ya, yang namanya ada warisan pasti ada yang meninggal, ya. Tuh, jadi tolong di masyarakat dimanapun saya sering mendengar, jangan sampai ada kalimat dibagikeun ti ayeuna ngaras teu pasea engke, udah bagikeun naon ieu. Itu kan. Sedangkan yang namanya warisan harus ada yang meninggal terlebih dahulu. Memang kolot bijaksana, tujuannya supaya teu pasea, tapi sanu nyaho, ternyata anaknya yang lebih dulu daripada orang tuanya. Beda lagi kan bagiannya. Nah ini ya, jadi tolong teman-teman luruskan nanti di masyarakat, tidak boleh ada statement ini puntennya biasa nama di perkampungan pedalaman kararieu teh. Nah itu tugas sakaya bener ya, biasanya sakaya menemukan ukieu. 2, ahli waris yakni orang yang berhak atas harta warisan. Nah, ada pewaris, kalau pewaris mah orang yang meninggal dunia, kalau ahli waris orang yang menerima barang warisan. Kade narima barang warisan teh lain harta warisan hukum, termasuk utangna, termasuk amanatna, termasuk kepengurusan jenazahna. Orang tuana meninggal perebut warisan, kolot diarantep teu diurus, teu dimandian, teu disolatkeun. Nah, ahli waris harus masih hidup. Ya. Jadi jangan ada kata-kata maaf bukan penikmat barang warisan. Ya harus dinikmati barang warisan mah, bagian itu mah. Ya. Memang saya penikmat warisan, tapi saya juga harus mewariskan. Harus diterima. Ya. Tampi heula hakna, tos ditampi mah mangga bade dikanu saneskeun ge. Tuh kawulankeun karunya nganggur teu dipangusahakeun ku salakina. Bedanya istirahat. No? Beda bobona jalma beunghar jeung jalma miskin. Lamun jalma beunghar mah bobot teh istirahat, lamun jalma miskin mah bobot teh pangangguran. Beda teh. Bedanya cek bahasa ideal mah tuh sarena jalma beunghar jeung jalma miskin beda. Sarena jalma beunghar mah istirahat, sarena jalma miskin mah pangangguran. Sering ada lu gitu. Di mana itu saha baldan nuju gogoleran hawatos teh nuju istirahat sibuk. Di mana Roni di Kobong pangangguran moloroyan. Beda kan? Ai Herdian di mana nuju ujelah kunaon bobok pangangguran we kieu sare budang gitu. Ari Labib nuju di mana di pasantren kersakeun capek paminteun demi uwi. Bedanya heureuy ya tambah. Sok masyarakat punten ya. Da urang ge miskin sarua atuh dah. Selama orang terlilit utang ya miskin. Aya jalma miskin, jalma beunghar. Di jalma beunghar meuli enog hiji nya tarigu 1 kilo. Cek nu boga warung, abang jalmi beunghar, tarigu ge di enogan. Tanya abang beunghar, jalma miskin sarua, meuli enog hiji, meuli tarigu 1 kilo. Naon ngomong nu boga warung, abang jalma miskin. Enog hayang loba di tariguan. Tadi mah tarigu
diendogan kena jalmi beunghar tari guge di pasihan atau dicampuran naon endog nu beunghar tapi lamun miskin nu meulina sarua endog hiji tari 2 sakilo abong jalma miskin endog hayang loba di tari 2 tuh beda jadi nu ngabedakeun status teh penilaian orang lain. Oke, kembali deui. Lamun pewaris orang yang telah meninggal dunia, kalau ahli waris orang yang menerima berhak atas harta warisan, termasuk kita semua. Urang teh itu calon pewaris jeung calon ahli waris. Mana yang menentukan? Kematian. Kalau kita meninggal duluan, maka kita sebagai pewaris. Kalau orang lain salah satu keluarga kita yang meninggal, maka kita sebagai ahli waris. Harus diterima haknya. Butuh teu butuh tarima. 3, aya harta warisan, yaitu apa? Keseluruhan harta benda berserta hak dan kewajiban pewaris. Makanya sebelum dibuka warisan tingali heula gaduh hutang teu. Sabaraha biaya penguburan, sabaraha biaya perawatan selama di rumah sakit. Aya hutang teu. Setelah hutang selesai dibuka wasiatna. Kasaha wasiatna ieu teh? Sebab pembagian warisan itu mimba diwasiatin yusi biha audain. Warisan itu dibuka setelah mimba diwasiatin. Wasiatnya dibuka yuso biha audain atau hutang. Wasiat terbaca. Nah hati-hati, wasiat tidak boleh lebih daripada 1/3 ahli waris harta warisan kecuali persetujuan ahli waris. Ya. Bapak boga harta dina rekening BNI pasikeun 50 juta ka yayasan Musadadiah. Dina rekening BNI pasikeun 50 juta ka yayasan anu. Hitung heula seluruh harta warisan setelah dikurangi utang. Cik sabaraha? 100 juta. Cek si bapak na wasiat 50 juta. Kudu dibikeun. Wah, ieu setengahna seperti itu. Nah, wasiat bisa dirubah kalau berlawanan dengan hukum. Kecuali disetujui ahli waris yang lainnya sok rek pasikeun. Hitung-hitung maklan kasih bapak. Sedekah jariyah. Jadi seperti itu. Itu warisan ya. Jelas ya, ada pewaris, ada ahli waris, ada harta warisan. Pewaris mah orang yang meninggal, kalau ahli waris mah orang yang masih hidup yang berhak menerima warisan. Ada harta warisan, yaitu keseluruhan harta benda beserta hak dan kewajiban baik utang maupun piutang. Kade jelema nu sahid ge lamun boga hutang mah terjegal ka surgana. Masalah hutang hati-hati. Jadi biasana ahli waris sok ngadeg dina payunan mayit. Ieu mayit bebaskeun lamun aya pakuat pakait gantar kakaitan masalah hutang ka abdi hubungi. Sakitu ahli waris wakilna mewakilkan ngabadalkeun bahwa lamun aya pakuat pakait hak adami maka hubungi saya sebagai keluarga. Sok we kontak bilih aya naon. Jadi ieu bebaskeun mayit ulah aya gantar kakaitan sing banglas tong bogana naon. Ta eta ngeunahna jadi mayit teh. Ngeunahna jadi mayit teh eta segala macam urusan dunia geus lepas. Ya. Tapi aya 3 perkara masih kena bisa dipigawe kudu kieu. Naon? Sedekah jariyah, ilmu yuntaqu bihi, waladun sholihun yad'ullah. Ya. Jadi ada 3 perkara yang masih tetap bisa dilakukan orang yang masih hidup untuk si mayat. Ya, sedekah jariyah, ilmu yuntaqu bihi, waladun sholihun. Ya. Jadi ulah liren-liren ngadoakeun nu parantos ngararantunkeun termasuk jariyah sedekah atas nama orang yang sudah meninggal. Teu naon. Urang kabawa nu maot kabawa. Ya. Nah, ayeuna wasiat, sedikit saja wasiat ya. Wasiat itu yaitu akta yang memuat pernyataan seseorang tentang apa yang dikehendakinya akan terjadi setelah ia meninggal dunia. Nah, tadi pertanyaan ulah eta wina. Sekali deui. Akta yang membuat pernyataan baik tulisan ataupun lisan ya tentang apa yang diinginkannya terjadi setelah ia meninggal dunia. Naon dipikah hayang si teh ketika engke geus maot teh aya wasiat. Ya. Waris mah dibagikan setelah meninggal, wasiat mah diikrarkeun sebelum meninggal, dilaksanakan ketika meninggal. Nah, wasiat gugur lamun ternyata si pemberi wasiat yang menerima wasiat meninggal lebih dulu. Tengah ulang atuh. Sekali deui. Wasiat gugur lamun penerima wasiat meninggal lebih dulu daripada pewasiat. Karena wasiat itu dibuat ketika sedang sehat.
Nggak bisa ketika orang sakaratul maut nyian wasiat, mau ditarima. Ngawur ke sakaratul maut. Awas, wasiat dibuat ketika sedang sehat. Ketika engkau punya pikiran atau punya harta benda yang memungkinkan untuk dibuat wasiat, maka buat wasiat. Nah, wasiat bisa gugur kalau pemberi wasiat, penerima wasiat meninggal lebih dulu daripada pemberi wasiat. Nah itu ya. Nah, pemberian wasiat diberikan pada saat pemberi wasiat masih hidup, masih sehat, masih sadar, tanpa adanya paksaan, tanpa adanya provokasi dari orang lain, betul-betul atas kehendak dia sendiri. Tetapi pelaksanaannya dilakukan ketika si pembuat wasiat meninggal. Ya, makanya kata Nabi, tidak pantas seorang yang beriman, ya, yang beriman pada Allah dan hari akhir, dia menyimpan hartanya di rumahnya lebih daripada 3 hari tanpa dia membuat wasiat. Artinya wasiat itu bukan diwajibkan, tapi dianjurkan dibuat. Jangan sampai kita meninggalkan harta tanpa membuat wasiat sedikit pun. Ya, terus. Segala harta peninggalan seseorang yang meninggal dunia adalah kepunyaan para ahli warisnya. Ya. Menurut undang-undang, sejauh mengenai hal itu dia belum mengadakan ketetapan yang sah. Nah, ketetapan yang sah tersebut ialah surat wasiat. Makanya dalam ayat Al-Quran, mimba di wasiatin yusi biha audai. Warisan itu dibuka setelah selesai wasiat dan hutang. Ulah haretop ku warisan, buka heula wasiatna, buka heula hutangna. Nah, biasanya si istri ke suami atau si suami ke istri. Nah, tanya, maaf ya, kalau misalkan maaf, ibu lebih meninggal lebih dulu, tanya ayah, Pak, manawi mama tulisan di nanon disimpenna. Kalau misalkan si ayah meninggal dunia terlebih dahulu, tanya si ibu, Bu, manawi si bapak tulisan disimpenna di naon, terutama bisi gaduh hutang. Nu teu apal ahli waris. Matak bebeja engke ka salaki boga hutang teh. Lamun maot diberesan. Paham teu? Ada lamun boga hutang bebeja, termasuk hutang online. Meh diberesan. Ya, kudu apa? Ulah susulin hutang. Ya, karakter istri biasana sok itu ujug-ujug barokah hutang we salah teh apa bahaya eta teh. Nu bahaya saha? Nu bahayakeun si mayit. Ya. Nu syahid wae daholal jannah diladain kajaba hutang. Nu matak ngajegal eta nu mati syahid teh. Matak punten ageng alif namina samatan kedah diwartoskeun ka ahli waris. Nya syukur-syukur diberesan. Wartoskeun abi teh gaduh samatan tapi insyaallah nu judikeun ieu. Ieu mah bisi maot. Herdian dek berangkat pentas ka Bandung. Bebeja heula ka ibu bapak. Abi teh bade angkat ka Bandung bisi ka musibah di jalan abi teh boga hutang ka kampus. Misalkan. Kudu dibayar ya. Contoh eta. Nah, surat wasiat harus dijalankan oleh siapa? Ahli waris ya. Sebaliknya apabila tidak ada surat wasiat teu aya ya, maka semua harta peninggalan pewaris adalah milik ahli waris. Hutang selesai, wasiat tidak ada, maka buka warisan. Terus, hukum perdata maupun hukum Islam menentukan bahwa harta yang diberikan, nah ini sama ya. Sebagai wasiat harus memenuhi ketentuan legitimi porti, yakni tidak melebihi 1/3 harta nilai warisan, di mana merupakan hak mutlak dari pewaris. Ulah loba-loba teuing ngawasiatkeun, sabab eta teh hak saha? Ahli waris yang tidak dapat disimpangi. Ya, yang tidak dapat disimpangi. Wasiat dibuat saat pemilik harta masih hidup dan harta diberikan saat ia telah meninggal dunia. Jadi awas. Kalau kita membuat wasiat kelak, jangan melebihi 1/3 harta warisan. Boga imah hiji-hijina diwasiatkeun bikeun ka panti asuhan, langke anak-anakna kebagian di mana? Nah, taulah salah kaprah eta ngaranna. Ya, kecuali ahli waris menyetujui, mangga teh teuing imah butut rek runtuh, keun we da urang mah sanggup meuli, kecuali begitu. Boleh ya, kalau persetujuan siapa? Ahli waris. Ada berapa ahli waris? Ada 10, minta izin 10 hanana. Aya sabaraha ahli waris? Aya 11, minta izin ke 11 hanana. Pak, 7 hangkos, 1 hiji teu 1 gagalkeun. Karena dia punya hak.
Yang harus ditunaikan harus diberikan. Keun lah si anu mah teu satuju nu urang weh heula, ken urang bikin ka si anu. Nah kecuali begitu, maka aya wali nu pangageungna saha budak di keluarga eta. Nah kudu bijaksana eta teh. Ya, kudu nangtung, kudu tatih, kudu ajeg, kudu istiqomah, kudu bijaksana menyikapi perbedaan daripada semua ahli waris. Teu sakabehna narima tuh. So, kokolot harta tanah di mana-mana ada pasti barokah hayang-hayang masing-masing. Ih, abi mah alim di dinya, loba monyet di dinya mah. Abi mah dihanap, abehan dihanap. Nah, di sini wali menentukan harus bijaksana. Nah, di dinya we berbicara nilai manfaat keneh mana? Tanah 5 meter sisi jalan, jeung tanah 20 meter di jero gunung. Sisi jalan, Pak. Nah, hitung-hitungan harga. Mending keneh nerima gede di gunung atau nerima leutik sisi jalan. Ulah disarua ke 10 meter sisi jalan, 10 meter di gunungnya kabeh mari di sisi jalan atuh. Aya cemi teu. Contoh, ini sering ya di kota, contohnya di kota makan teh berdempet nah. Ya tanah, ya ini jalan. Ini jalan raya. Dia punya tanah gede 20 tumbang. Cuman jalan ke sini adalah kecil. Ya. Nasi tanah nate sawareh aya ka dieu. Ya. Jadi aya akses jalan ka dieu. Nah tanah nate kieu posisina teh. Cik, secara logis ekonomi yang paling depan atau paling belakang yang produktif? Depan kan? Nah di sini nilai ekonomi diperhitungkan. Jadi tidak harus sama ukurannya. Kalau ini 20 tumbak, 10 tumbak di dia, 10 tumbak di dia, tidak. Berbicara harga jual. Makanya betul tadi, supaya mudah untuk membagi waris, diuangkan terlebih dahulu. Karena posisi juga akan menentukan. Paham? Jadi diuangkan dulu. Berapa ini harga tanah? Wah, di Garut, jadi 1 bangunan kan 1 juta. Kali 20, 2 kali 10, 200 juta. 20 tumbang. Nah ini. Maka baru dihitung, jangan dibagi dua. Nah pasti hayang hareup-hareup kabeh munteuin tanah ditukar. Lamun teu pasea jeung si ieu. Lamun pasea jalan ditutup ka mana rek ngapung. Kan seueur ge dina medsos karena pasea blok deunang jalan di benteng teno. Lah mun ieu bageun mere jalan. Heug dikesakeun di tebel mar ka boli mobil. Rek nyimpan mobil di mana? Parkir si jalan diangkut ku Bu Putri pan ayeuna mah. Terus aku aing masih harian mau diberi jalan, cukup jalan kabeh dari mah tanah air. Rek ngapung ka luhur. Sekali 2 kali beuneunan bisa lewat. Dan sebagainya, di diurus dulu dan sebagainya. Nah, baru diuangkan terlebih dahulu. Nah, setelah diuangkan baru dibagikan seadil-adilnya. Kenapa diuangkan? Nilainya lebih mahal mana antara depan dan belakang? Oh, di payung mah 1 bakna 20 juta, paminum pangker 5 juta. Bagi minusnya terlebih akses. Beda kan harga ge? Nya 10 tumbak sarua gede nama. Cuman harga ieu mah 1 tumbakna 20 juta. Oh iya mah 1 tumbakna 5 juta. Paham? Nah, ini kade pembagian di kota kadang-kadang melihat daripada aspek nilai jual. Tidak harus sama, tidak harus seimbang ukurannya. Berarti Pak bisa jadi nanti kami dikarenakan gitu perkawis sosial bisa jadi di payung mah mengadangna 5 juta nanti 5 tumbak. Betul. Kalau dia menseimbangkan aspek keadilan juga aspek ekonomi. Karena kamu udah orang ngomong di barat tanah di tukang tuh. Hayang lo hareup urang ge sarua. Nah, kumaha cara mubaran supaya jelema nu di tukang narimakeun. Ya bisa jadi nu di depan sebagai anak waris hanya 5 tumbak, sisana 15 tumbak bagi Jadi tukang bagian kedua. Karena apa? Dia minus akses, minus harga jual. Karena di kota mah numpang mahal teh sisi jalan sampai 2 miliar sampai 3 miliar kan. Di Lebet mah karena kepala sekaja pasti murah. Kadang-kadang sepi daripada peminat. Karena yang dilihat adalah aspek ekonomi dan nilai jual. Paham? Nah, terus. Nah, itu wasiatnya. Nah, wasiat ayat 2. Wasiat itu ada mentasarufkan harta, ada mentabarukan harta. Mentasarufkan harta seperti amanat. Upami abdi ngantunkeun
kuburkeun caket mantan abdi misalkan. Sok aya gitu? Aya. Eta mah tasarrufkan. Ya, atau misalkan upami abi ngantunkeun eta motor pasihkeun, eta mah tasarrufkan, meneruskan muamalah. Ada mentabarukan seperti pemberian harta. Ya. Tawasiat. Nah wasiat aya 2. Oke, jelaskeun. Kumaha mun wasiat lamun abdi maot, omatnya aa nikah karencangan abdi misalkan. Ka Aisyah misalkan. Atau misalkan si suami yang meninggal cek baldan teh neng nikahinya Aidil misalkan bios jadi nu kadua oge. Sah teh nu kitu. Sah teh atau nyebut saja teu bagan ulan kana jawabna. Mewasiatkan tentang perjodohan, tentang pernikahan boleh atau tidak. Nah, itu bagian ulan. Nah, cuman awas, wasiat itu dibuat ketika sedang sehat, sedang sadar, tanpa adanya provokasi, tanpa adanya paksaan, dilaksanakan ketika meninggal. Wasiat kepada ahli waris harus persetujuan ahli waris yang lain. Kayak tadi, harus persetujuan ahli waris yang. Kalau salah satu ahli waris tidak menyetujui, maka wasiat batal, nggak bisa dijalankan. Saya pernah bilang, saya pernah menangani kasus. Ada sebuah keluarga, anak laki-lakinya 2, perempuannya 1. Nah, singkat cerita si ibunya meninggal, dibukalah waris. Nah si anak tersebut yang perempuan, awewe ieu bilang, punten ieu mah tong diwariskeun, da lagi ieu mah dipastikan pun biar kenah irah dibikeunna. Tak ieu buktina. Buktina si mamah geus ngahibahkeun ka abdi tanah jeung bangunan tanggal sekian, bulan sekian, hari sekian, jam sekian, disaksikan kepala desa anu, ketua MUI anu, pimpinan kiai pesantren anu. Otomatis si anak 2 laki-laki tersebut tidak menerima. Karena apa? Si ibu memberikan tanah dan bangunan tanpa sepengetahuan 2 anak laki-laki. Nah 2 anak laki-laki itu ngadu kepada saya. Saya tanya, Bapak ada di pihak mana? Pihak penerima hibah atau penggugat? Penggugat, oke, saya dampingi kalau begitu. Karena saya malu membela orang yang salah, saya bilang. Nah, saya bilang begini, yang namanya hibah pada anak itu bisa diperhitungkan harta warisan. Itu yang pertama. Kedua, hibah tanpa sepengetahuan ahli waris kepada anak. Makanya hibah mah kudu ka batur ulah ka anak, ulah ka budak. Sabab budak mah atau keluarga mah boga ahli waris. Lain dipesaeun, boga hak naon? Waris. Hibah mah ka batur. Sekali deui, hibah mah kepada siapa? Pada orang lain. Dan hibah pada anak harus diketahui siapa? Ahli waris. Iya, Bapak rek mikeun bangunan ka Aisyah, mana marane 717-nya. Mung teu bisa, tong jadi. Ulah dipaksakeun. Pomo bahasa kieu. Ieu Aisyah ieu merenya. Beja-beja amat lanceuk adi maneh mah bakal teu satujueun. Eta beuki salah kitu mah. Maka tetap tulis dan saksi akta hibah kepada ahli waris ya, ini mah harus disetujui siapa? Ahli waris. Kalau tidak setuju maka tidak bisa dipaksakan. Mediasilah datang ke sini. Sampai-sampai maaf ya. Urang teh kiai gede cenah, ajengan gede. Banyak cenah, urang teh da ngaji masantren 60 tahun. Mohon Pak harus. Da ieu teh cenah tingali saksina ge ajengan MUI kepala desa ngajarata teh para lagu kabeh. Nah kan dalam KHI begitu. Harus disaksikan, disetujui ahli waris, kan begitu. Nah, nam hubungan kepala desa jeung hibah. Urang rek mere ka budak. Nah, urusanna kepala desa batu. Urang rek mere kana jadi anak. Nah, hubungan ketua MUI. Kan gitu. Nu kudu nyaho mere ka budak mah nya budak sejen. Abi rek mere ka herdian nya kudu nyaho, Aidil kudu nyaho, Baldan kudu nyaho. Buating teh satujueun. Buatin kumaha urusan kepala desa. Sekalipun presiden yang jadi saksi nggak bisa. Saya atau presiden ngomong, wah ini kiai gede, tenggonah disalahkan ku dosen gitu. Siapa?
ya teh bade hukum Allah dijalankeun teh bade emosi, pami bade emosi abi mah teu wantun tapi bade pami hukum Allah ya orang buka kubarangan. Buka we bukan cenah geuningan. Jadi harus disaksikan oleh ahli waris yang lain. Nah, baru dia nanya, kok kenapa bisa diperhitungkan harta warisan? Ya karena nilai daripada hibah itu tidak boleh lebih dari sepertiga harta warisan. Kenapa diperhitungkan harta warisan? Karena bisa menjadi bagian si A tersebut melebihi daripada bagian semestinya. Nya menang imah ongkoh, menang tanah ongkoh, menang warisan ongkoh. Lain bagian naon? Betul nggak? Iya. Si perempuan tersebut, si anak tersebut menang imah, menang tanah, warisan hayang. Ai bagian lelaki naon atuh? Nah jadi gede-gede bagian awewe daripada bagian lelaki. Nah kan mendolimi ketentuan Allah, maka di sanalah hibah bisa diperhitungkan sebagai barang warisan. Nah kalau si anak meninggal lebih dulu daripada orang tua, maka hibah tersebut bisa ditarik kembali. Paham? Dihitung warisan, lamun pemberi hibah meninggal. Aduh, ieu tadi teh kenging hibah, tapi dengan catatan sudah mengetahui semuanya ya. Tapi teh asa agung teuing nya bumi ongkoh tanah ongkoh, can abi teh kenging bagian warisan. Ah, manggawe tah manyangakeun ka AA sok we bagieun saadil-adilah. Tah bijaksana mah. Kakek ieu mah tong dibagikeun, ieu mah da disebikeun ka diinum ka abi. Ieu mah hak abi tah ieu buktina ieu, tanda tangan kepala desa, ketua MUI, Kiai Anu. Tah ieu bagian abi mana? Lu. Nu kitu teh ngaranna teh hawak. Menang hibah ti kolot hayang, menang warisan. Allah atuh bagian herdian jeung labib. Naon atuh kitu mah? Enggak usah kabeh kumaha teh siap kere kabeh atuh. Bawa aku maneh. Gitu. Nah ternyata ada pihak peran ketiga siapa? Minantu. Ada minantu yang ikut campur. Makanya nanti maaf ya lamun tidak jadi minantu, ya minantu saha bae. Lamun urusan bagi-bagi nu kieu tong pipilueun. Mending kene ngahindar we. Oh aya kumpulan di keluarga masalah geus si api-api ini. Kecuali dimintai untuk pendapat. Margi Herdian manyakola, Mas Santren pasti terang, punten disuntun pendapatna. Aduh kalau sama ulah ku abdi potensi dicarioskeun, lamun saya sanes, manawi nu sanes heula, ke upami nu sanes tos sangeun mangga abdi insyaallah. Gitu. Ya. Jadi wayah nawe kudu sing tegas aya dieu, minantu keluar. Urusan maneh. Ieu naon ieu? Di mana ieu? Ti bang, naon urusan abang di warisan keluar. Dan hak waris mah itu tinggi, kayak genep ya. Anak laki-laki, anak perempuan, ayah, suami, istri, ibu, ayah, ibu. Nah nggak sakit, pemikiran minantu, pemikiran tetangga, pemikiran baang, sia we di dia mulangkok, pemikiran keluar. Baru ketika tidak ada laki-laki agak bergeser kepada saudara daripada si ayah dan sebagainya. Nah, ayah makin tiga waris lah. Nanti tina ayah kena bagian warisan paling utama mah ayah, ibu, suami, istri, anak laki-laki, anak perempuan. Nah, tinggal bagiannya sepertiga, seperenam, seperempat, seperdelapan, setengah dan sebagainya. Tergantung daripada jumlah atau kondisi si ahli waris ini. Ya, itu wasiat. Jadi sekali deui wasiat dibuat ketika sedang sehat, sedang sadar dan tanpa adanya paksaan dan dilaksanakan ketika si pembuat wasiat meninggal dunia. Wasiat kepada ahli waris harus disetujui oleh ahli waris yang lain. Ya, paham ya? Tidak ada pertanyaan? Paham? Nah, jadi kalau memberikan di kemudian hari ketika si pemberi meninggal itu bukan hibah tapi wasiat. Ya, itu wasiat. Nah ini hibah atau hadiah merupakan harta yang diberikan oleh seseorang kepada orang lain. Matak awas hibah maka batur lain ka ahli waris. Sabab ahli waris mah bakal menang warisan lain hibah. Baik itu ahli waris ataupun bukan, di mana harta tersebut diberikan pada saat pemilik harta masih hidup. Jadi hibah mah dibikin ketika masih hidup. Beda jeung wasiat. Dibuat ketika hidup, dilaksanakan ketika mati. Nah konsep legitimi porti ini juga berlaku pada harta yang diberikan sebagai hibah. Kemudian hibah kepada ahli waris juga dapat diperhitungkan sebagai warisan tadi.
Hibah menurut para ulama ahli fikih, Syekh Abdurrahman As-Sa'di mengatakan bahwa tabarru'un bil mali fi halatin al-hayati wassihati. Pemberian harta cuma-cuma dalam keadaan hidup dan sehat. Kalau misalkan orang tua ulan, kan semua nanti punya anak cewek, perempuan. Terus kan hibah, misalkan hibahkeun, biarkan memang meninggal kan atau warisan mau ke anak-anak mau ke Hibahkeun ka saha? anak-anak supaya kayaknya mana misalkan orang tua ayah si warisan teh itu sedekah Keluar. Dihibahkeun nuju ayeuna. misalkan hibahkeun ke anak-anak ayah tapi ke anak-anak. Nah, tidak boleh lebih dari sepertiga. Tetap tidak bisa dipungkiri bagian ahli waris pada si saudara si ayah akan terbagi karena maksimal dari hibah itu juga adalah sepertiga. Tapi pas anak keluar Sementara siapa? Saudara nggak apa-apa. Yang terpenting tidak boleh lebih daripada sepertiga. Antisipasi itu sieun. Teu nanaon, bisa nanaon. Cok. Putrana sabari hiji bapak. Istri unggul. Dipasihan naon teh tiluan teh. Contohnya misalkan rukonya ti hiji ewang. Kan gak boleh lebih dari sepertiga. Paling hiji nu kabikeun mah ku tiluan, kanu dua mah kewarisan eta mah. Iya. Kan begitu. Orang tua misalkan punya ruko 3, anaknya perempuan 3, dihibahkeun, ieu keur wulan, ieu keur wina, misalkan ieu keur julpa. Nah, enggak boleh itu lebih daripada sepertiga. Harta warisannya mana tuh? Nah, itu bisa ditarik sebagai barang warisan. Ada hak orang lain yang harus ditunaikan karena warisan mah yang membagi adalah Allah. Ya, di ayat An-Nisa 13, tilka hududullah, itu ketetapan Allah, enggak bisa kita lawan. Ya. Awas sekali lagi, tabarru'un bil mali fi halatil hayati wasihati. Jadi hibah itu pemberian harta cuma-cuma dalam keadaan hidup dan sehat. Nggak bisa ngasih harta ketika sakit. Wah, ini mau provokasi. Karena si anak anu deket gering, jadi dipikanya wah dan sok ngurus abi mah Fitri, nusak ngasongan saya mah Fitri, ngawapan abi mah Fitri, geus lah mobil teh kafitrikeun we. Teu bisa diterima. Makanya tadi dalam keadaan sakit tidak bisa dibenarkan kecuali persetujuan ahli waris, ya. Nah, ini tadi ya sudah disampaikan, orang yang telah berumur sekurang-kurangnya 21 tahun, berakal sehat tanpa adanya paksaan, dapat menghibahkan tayyulan sebanyak-banyaknya sepertiga harta bendanya kepada orang lain atau lembaga hukum di hadapan 2 orang saksi yang dimiliki. Harta benda yang dihibahkan harus merupakan hak daripada siapa? Penghibah. Jadi bukan milik orang lain, betul-betul hak mutlak milik yang bersangkutan. Pasal 211. Pasal 211. Hibah dari orang tua kepada anaknya dapat diperhitungkan sebagai warisan. Kayak tadi, orang tua punya 3 ruko, punya 3 anak. Anaknya tersebut 1 ewang rukona. Nah, melebihi sepertiga dihitung warisan. Bagian hibah mana, bagian warisan mana? Nah, bikin pada orang lain. Kalau suami meninggal, maka bagian si ibu 1/4. Bagian kakak atau adik si ayah 1/4. Kalau masih ada kakek, bagian kakek 1/4. Ya, jadi ya makanya kenapa Islam ada ruang untuk wakaf, untuk hibah, karena memang sejatinya adalah harta benda tidak bisa dibawa mati kecuali yang ditasarufkan atau ditabarukan itu akan tetap mengikuti. Kan yatbaul mayyita salah satu fayadyu isni wa yaqomahu wahidun. Yatbauhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ketika seorang meninggal diiringi ke kubur itu 3 hal. Ahluhu keluarganya, wa maluhu harta bendanya, wa amaluhu dan amal perbuatannya. Fayadyu isnani, 2 akan kembali. Siapa? Ahluhu keluarganya, wa maluhu harta bendanya. Sakumaha jelema boga alpat ge can ngadangu dikubur, jelema kana alpat kana ambulan. Sugan parang ngadenge si anu bade ka kuburan nganggo eking eueuh. Nya.
Aidil ngantunkeun ka kuburanna bade nganggo nijak aya. Nah, wa maluhu akan kembali. Nah, yatbauhu yang tetap mengikuti, amaluhu amal perbuatannya. Nah, yang dua ini yang kembali tetap bisa mengikuti, yaitu waladun sholihun, wa maluhu shadaqah jariyah. Makanya ada wakaf. Nah, saran saya ya, karena saya punya tetangga kebetulan dia tidak punya anak. Nah, saya kasih saran, mumpung masih sehat, sebagian harta wakafkan, sebagian harta hibahkan, baru sisanya wariskan. Nah, dia menerima. Nah, kecuali seperti itu. Jadi wakafkan, tidak boleh sepertiga, lebih dari sepertiga hibahkan, sepertiga, nah sepertiganya wariskan. Gitu ya, supaya tetap mengikuti, karena sejatinya harta benda tidak bisa dibawa mati. Pemilik sahabat orang tua menghibah ke anak anak. Tapi pas pembagian waris, tapi kan pas pengetahuan si ahli waris yang lain, pas pembagian waris nanti mengaku pas dihibahkan, tapi sesuai sinar nanti pada dibagi warisnya. Tapi pas diical sekarang nanti 20 juta. Tapi tadi diical nanti terus dulu kami diical dengan anak dulu banget tapi katanya bakal ada 40 juta. Nah pas pembagian warisnya 20 juta masih harga. Oke. Itu bijaksana ya. Bijaksana. Kenapa bijaksana? Ya dia gentle, gitu kan? Gentle, tahu bukan berarti menyali orang tua, bahwa tindakan orang tua itu kurang dibenarkan, ya, kurang dibenarkan. Itu persis seperti suami yang makfud, yang sudah dianggap meninggal, warisannya dibagikan, ketika sudah kembali maka warisan yang telah dibagikan harus dikembalikan. Nah, bagaimana kalau sudah dijual? Maka diganti dengan nilai yang sama. Di harga dasar ini Dari orang tua kepada anak. Nah, bilang bahwa punten tanah ieu teh parantos dipapalikeun ka abdi, dihibahkeun. Tapi teh kirang nanti margi teh lepat. Sok we mangga bagikeun ku saadil-adilna. Saadil-adilna. Tapi kalarasan ieu teh tos diical kenging artos 20 juta. Tahun 2007 dikonversi pami ayeuna mah jadi 100 juta. Tah maka kamu harus mengganti 100 juta dengan nilai tahun ini. Ya, bukan 20 juta. Tapi nilai yang sama dikonversi, nilai tahun 2007 20 juta, kalau tahun sekarang berapa? Orang tua saya beli rumah di proklamasi tahun 2007 itu 125 juta. Sekarang nilai jualnya 1 miliar. Umpamanya saya menerima rumah itu tahun 2007 125 juta, nggak bisa saya sekarang ganti 125 juta, ya harus 1 miliar. Paham? Makanya urusan harta mah kudu hati-hati. Oke, ditanyakan wa an malihi min aina iktasabahu wa bima anfaqahu, tentang hartanya di mana didapatkan dan dipakai untuk apa. Masalah umur, masa kali tanya an umrihi bima abnahu, tentang umurnya kamu dihabiskan di mana. Wa an sababihi, tentang masa mudana, bima ablahu, di mana dipakainya. Wa an malihi min aina iktasabahu wa bima anfaqahu, tentang hartanya pertama didapat dari mana, tentang hartanya dipakai untuk apa. Maka urusan harta mah kadek hati-hati. Ulah sampaikan ke aya hak orang lain terdolimi. Cek paribasana urusan dunia mah kajian milik orang ku batur daripada milik batur ku saha ku urang. Urusan dunia mah kitu. Man dolamaki dasibrin minal ardi tuwiqahu min sab'in aradina. Barang siapa yang mendolim di dunia, urusan apapun yang ngadolim sajengkal, maka di akhirat bakal dikalungkeun 7 lapis bumi. Mata urusan dunia mah kade lah. Abi masuk diamanatkeun ku sepuh Hanas Beunghar Moal sangsara eukeur paeh bakal. Beunghar Moal sangsara eukeur paeh bakal. Kajeun milik urang ku batur daripada milik batur ku urang. Mangat teh teuing, tok teh teuing kitu-kitu wae. Urusan dunia mah mangkade kajeun urusan milik urang ku batur daripada batur ku urang. Nah, kitu solusina nya. Jadi dikonversi. Bagus itu gentleman. Jadi luar biasa. Jadi dia berani terbuka. Abi teh kirang nanti mung itu kalau tanah teh jual mangga orang bisa bagi seadil-adilna. Orang konversi nilai 20 juta tahun sekian, kalau sekarang berapa? Jadi tanya harga tanah sekarang yang itu kalau masih ada ya berapa, kayak rumah itulah.
tahun 2007 beli 125 KPR di KPR ke duit di mana tuh 150 karena angkot 500 atau baheula mah 2007 teh jajan teh 1000 teh ka sakola teh mah bakal teh budak nanya sabarang bakal 20.000 anjir urang mah budak 30.000 bakal teh 20.000 enak bakal teh ya komaya MBG nama baheula mungkin kanahan beuteung ngomong datang pelajaran matematik alah dilila saja teh hayang geus da galak guru matematik teh tuh dikersakeun nu paling umum teh belajar teh matematika bahasa Inggris geus benci ka guru teh geus guru mah galak teh lah itu jadi nilai nah sekarang berapa kemarin ada yang nawar karena mau dijual kemarin teh 1 miliar gimana mah geus butut informasi mau di ya. Nah itu beda kan? Nah jadi artinya ketika taruhlah itu sudah dijual. Nah sekarang saya nanya berapa harganya? 1 miliar. Saya harus mengganti 1 miliar. Bagian saya mana? Nah kecuali kakak yang diceritain itu dia sudah rela nggak apa-apa udah. Iya makanya tinu jadi lanjut kali sok tarima. Nah kecuali gitu tarima. Ikrarkeun heula bahwa ieu teh lain hak abdi. Nah kecuali setelah dibagi-bagi rata. Nah semua bersepakat bahwa kita sekat Siti Nurhainikeun karunya rek Arab Saudi. Karunya termodal. Nah kecuali begitu, eta mah kanyaat tilu jadi lanjut ka saha? Ka abdi. Setelah hak mereka didapat dan menyadari hak abdi sakit teu orang yang butuh tuh bikeun karunya tuh. Sarena make surupe, bikeun urang pada boga mampu. Kecuali itu. Sok punten seseueurna anggoan sepuh anu tos ngantunkeun da teu dianggo ku budakna dibikeun ka batur sieun sok ka emut-emut sok ka suat-suat kan gitu ya bagikeun heula bagi tah cangcut butut kolor butut baju butut geus ditarima kanaon-naon atuh da bima gaduh sae tarima heula tos ditabdi mah kempelkeun tuh pasikeun ka si anu sok ka sawah butuh keur salin tuh pasikeun ka anu sok ka kebon butuh keur salin bikeun aya geus tarima mah. Nah gitu ya. Jadi terima dulu bagian masing-masing. Kalau mau berkehendak diberikan ya silahkan. Gitu. Terus hibah tidak dapat ditarik kembali. Awas, dihibahkeun ka bukan ahli waris itu nggak bisa ditarik kembali kayak tadi dalilnya sama dengan menjilat muntahan sendiri. Pabalik retah tuh mesti dibikeun dicokot deui. Kecuali hibah orang tua kepada anaknya bisa ditarik kembali. Kela can beres. Nu mana nu bisa ditarik kembali teh? Ya. Nah, ieu di dieu. Nah, kapan orang tua menarik hibah? Awas dah teh hidup teh bakal jadi kolot. Ya, hidup teh bakal jadi kolot. Hidupnya boga kolot. Kapan orang tua menarik hibah? Pasal 212 KHI. Hibah tidak dapat ditarik kembali kecuali hibah orang tua pada anak. Hibah tidak dapat dicabut, tidak dapat dibatalkan oleh orang tua kecuali dalam hal-hal berikut sebagaimana terdapat dalam pasal 1688 KUH Perdata. Pertama, jika syarat-syarat penghibahan itu tidak dipenuhi oleh penerima hibah. Mana syarat-syaratnya? 1. Harus sepengetahuan ahli waris. Henteu ya gagal. Sekali deui. Hibah dapat ditarik oleh orang tua kepada anaknya. Nu mana? Pertama, lamun syarat-syarat penghibahan tidak dipenuhi penerima hibah. Mana yang harus dipenuhi penerima hibah? 1. Nyahoeun adi jeung lanceuk. 2. Tidak boleh lebih daripada sepertiga harta warisan. 2 nana dilanggar atau salah satunya gagal. Ya. 2. Jika orang yang diberi hibah bersalah melakukan atau ikut melakukan suatu usaha pembunuhan atau suatu kejahatan lain atas diri penghibah. Orang parehan si bapak teh lah menang warisan kan gitu garoblogna ayeuna nya dina media dina berita tega anak membunuh orang tuanya supaya dapat warisan. Gelo eta teh. Nah 2 ini mah kriminal. Kacida rek maehan saha? Kolot misalkan. 3. Jika penghibah jatuh miskin, harta kolot hayang ai kolot teu diurus aya gitu. Wah, barudakna balaleunghan. Kolot alah. Imah rek runtuh. WC masih kene maaf kapecilingan. Masak masih kene ku hawu, ai budakna geus ku gas, blue gas. Wah, gas warna pink, nah teh brigas.
kolot masih kena ku hawu itu ge ngalasu sorangan lah. Ieu anak durhaka malin kundang teh ieu tah. Ya. Jadi jika penghibah jatuh miskin, sedang yang diberi hibah menolak untuk memberi nafkah kepada keluarganya. Neng, si bapak teh karunya, geus kolot ayeuna mah piraku. Hayang cai handeup kudu mirungseun, pamulikeun investor. Kolot-kolot maneh nya kumaneh we berena. Anu kitu mah pecat jadi pamajikan. Oh, gitu laras mangga atuh hawatos teuing nya. Neng, piraku si mah teh geus ayeuna mah kolot. Boro-boro ning lempang ka WC di kamar kamar ruang tengah ge geus kudu dibayeng. Karunya mandi teh beuci haneup. Orang pamesekeun water heater. Oh, mangga atuh. Eta pamajikan hidaman tan gitu. Aya barang bare ka kolot sesuluput ulah nyaun si ibu. Atau sabelah ulah nyaun si a. Nah, si mah boga water heater nya duka atuh gaduh angtos pugut di manehanana. Aya kitu sesulumputan jadi pasangan. Eta masalah milih teh. Kudu terbuka barang bere teh dasarua mitoha kolot sorangan atuh kolot sorangan sarua eueuh eta mah kolot kerdian sarua kolot kedua belah pihak barang bere kanu jadi kolot batur atau dalam artian pamitoha sarajeng barang bere ka kolot sorangan gagan di kolot eta gitu ya. Jadi jika penghibah jatuh miskin sedang yang diberi hibah menolak untuk memberi nafkah kepada keluarganya kepada yang pemberi hibah maka bisa diambil kembali. Kolot mereka urang, kolotnya tuh miskin, urang beunghar, cokot deui ke kolot. Nah, paham ya? Jadi ada 3 apa? 3 syarat. Pertama, jika pemberi penghibah tidak memenuhi syarat-syarat penghibahan. Mana syarat-syarat penghibahan teh? 1. Diketahui ahli waris. 2. Tidak boleh lebih dari 1/3 warisan. Kedua, hibah bisa digagalkan kalau penerima hibah berusaha atau ada maksud atau percobaan membunuh pemberi hibah. Rek mayan kolot, rek ngaracun kolot, rek nyunturkeun kolot. Nu katilu, hibah bisa ditarik kembali oleh orang tua kalau pemberi hibah dalam artian orang tua jatuh miskin sedangkan anak-anaknya mengurus kalau jadi kolot. Jadi kolotnya bisa nuntut sia 8 bulan beuteung aing ngontrak sia sabulan 1 juta bayar. Mana disusuan 2 tahun kali sabaraha lepar keluar bayar ku maneh. Tuntut itu lamun boga budak bantangul. Bisa mah. Mana diasuh urang, diantar-antar urang ka sakola. Modal di omehan teu nyaho peuting teu nyaho beurang, ceurik disusuan, nyanyusuan anakna nyanyusuan papana. Gantian sia sok, kumaha geus kitu kan kolot. Mangkani punten loba anu ngarantem kolot. Kolot geus ripuh, kolot geus rempok. Kamarana ieu. Mun abi nya mentaskeun, "Ibu, ari urang kali kamarana." Dekat teuing bari ari geus kolot mah geuningan teu ceurik geus geus berkaca-kaca panonna teh. Di karunya teh, "Ibu, ari ibu mentas nyari ka mana urang kali ibu?" Aing mah mata sok keuheung mun keur di jalan ningali kolot mentas, "Ka mana goblok teh anak ijuna?" Itu kan da meureun boga anak eta teh. Emak da tebih teh anak barat kieu tah. Matak neangan pamajikan saleh itu kan jauh-jauh teuing. Ya. Tanggung jawab deui. Sok aya teh katinggalina kolotna eta teh secara tidak langsung si kolotna bisa nuntut maneh baheula dikandung urang 8 bulan bayar sia sabulan ngontrak ngajarobotkeun urang maneh ku urang maneh dilahirkeun ku urang disesar sia 30 juta baheula bayar ayeuna 2 tahun disusuan bayar 5 tahun diantarkeun ka TK bayar sok rumah kawin sia beak 1 juta bayar nyewa gedung balai paminton, nyewa catering, nyewa baju, bantian, kok malah begitu tuh. Mangani teh hakolot, mata ulah lawa-lawa hakolot teh kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat. Aku rasa kehilangan dia. Singnya akan jadi kolot, dah hidupnya bakal jadi kolot. Bagaimana engkau memperlakukan? Bagaimana engkau memperlakukan kedua orang tuamu, maka begitulah anak-anakmu akan memperlakukanmu kelak. Ya. Dosa yang tidak akan dinanti-nantikan siksanya selama manusianya masih di dunia. Di samping Allah telah menyiapkan siksanya di akhirat. Pertama apa? Musyrik. Kedua, dosa kepada kedua orang tua. Siksana mau di dunia disiksa, di akhirat komo.
Matak lamun urang berlaku kakolot siga kumaha tangke jaga budak bakal kitu. Urang baheula mun kakolot sia ke maneh bakal ngarasakeun geus boga budak siga kumaha. Sia ke maneh bakal ngarasakeun geus boga anak kumaha. Teh kata-kata kolot teh hati-hati. Dan itu. Nah, Oh, sadar sanjur Pak. oh aju pamabaguran. Soleh. Mudah-mudahan Akan tetapi orang tua tersebut sebelumnya dapat memperjanjikan bahwa ia tetap mengambil benda-benda yang telah dihibahkannya dalam hal penerima hibah maupun penerima hibah beserta keturunannya meninggal dunia terlebih dahulu daripada si pemberi hibah demi kepentingan si pemberi hibah. Badan sok mobil anggo da bapak mah teu bisa tapi lamun bandal maot dicokot ku bapak. Ya, jadi kamu hanya sebatas hak menggunakan, hak memakai, hak mengurus. Kadek baldan kawin mah iman dan bapak tong di bawah, tong teu ngeunah. Ah bapak teh nyah dulang ka urang teh. Nu saha eta teh duit maneh kitu. Mikiran pajakna kitu, mikiran nyervisna kitu da maneh mah kurung seungeunahna make wungkul, kan gitu. Ya. Jadi si orang tua bisa memperjanjikan, sok mangga aidil anggo salami kuliah salami damel tapi lamun ideal pas nikah ieu mah bari canak deui tong teu ngeunah. Nah ka urang teh kitu kolot teh eta memang nu kolot eta mah nu saha tuh. Da urang mah hak sebatas memakai menggunakan fasilitas tidak boleh hak memiliki. Gitu ya. Terus pada dasarnya hibah tidak dapat dicabut dan tidak dapat dibatalkan, akan tetapi orang tua tersebut si pemberi hibah dapat mengambil kembali tanah sebagai benda yang dihibahkan apabila sebelumnya memang telah diperjanjikan bahwa apabila anaknya siapa sebagai penerima hibah meninggal dunia mau tiheula anu diberi hibah teh benda hibah akan kembali kepada orang tua ya dicokot deui akan diambil kembali oleh pemberi siapa hibah. Sekian.